Hello. Tunge ka biek aw? Tunge biek du? Siamva, Tuolpui khua ka be du a. Aw, aw, a dik e. Kan lo be lawk dawn maw? Maw? Kan lo be lawk ang e, ama kha. Tu maw? Siama Tuolpui khua chu. Aw, keima hi ka nia. Nupui nei tawh em? Ya. Nei tur kan hmu zo lo ni hi. Chu chu i nupui tur hi ka hmu sak che maw? Tunge i nia? Kunga. Enga? Kunga. Kunga? Zote khua Kunga aw. Zote khua Kunga ka va hre lo ve. Khoi, ma tunga an hriat dong mai la aw. I ṭawng thei rawn ti danglam kual vel a lo a. Ti danglam lo ve. Danglam deuh a nih kha maw le aw. Enge, tunlai thaw ṭhin a? Na, tunlai chu hei, kan ṭul ve khawp mai a maw. Hna dang dang hi kan thaw a, chang leh thaw ṭhin te kan ling a, i bu te kan pu a. Chang leh thlam te kan bel vel a nih hi maw le aw. Facebook-a i thil post kha kan hmu a. Maw? Nupui mamaw nia hriatna ka nei a, ka lo biek chak fe ngawt a ṭhin. Khawi lama mi maw? Ruantlang mi, hei Zote khua kan nia maw. Aw. Ruantlang lam hi ka biek chak che a. Nui mai mai ti hi a ni lo a nia aw. A tu nge pawh ma chu kan la hre mang bawk si lo a. Nia kha kha a ṭha dak te kan rawn thawn ang che ang maw. Kan tunu ve tho hi a nia maw. Aw, nangma hi ka tunge ni sawi phawt la maw le aw. Pa Kungtea. Pa Kungtea, tunge Pa Kungtea? Aw, Champhai pa boral khan i number hi ka lo dawng thuak maw. Tu maw? Dotea, i pa boral khan i number hi ka lo nei maw. Aw. Ta chuanin nupui nei lo thu te kha ka lo hria. Tu tu ka lo ngaihven thak che a ni. A tu a ni, Pa Kungte, Pa Kungte Zote ka hre mang che, tunge Pa Kungte chu khawi lang in awm? Min ṭha zo ngai thei maw. Hetaia khanin Dotea khan i ṭhiante nena in lo kal kha ka hmu tho a maw. Aw. I ṭhianpa kha i number te hi ka lo. Zama lo ziak daih mai kha ro nia. Nui mai mai thu. Ngawi teh. A Pa Kungte chu Zote ka hre tlat lo mai a, chuvangin i aw kha han. Kha mi nu te, i pa te in peng chhuah thlak ruon te kawng thira dawr nei te kha kan nia. I pa te kawng, engtin maw sawi ṭha leh lawk teh. I pa boralna in rawn kal rawng aw. Kawng peng thlakna bul tiang mi te kha, dawr nei te kha kan nia. Kha peng chi mi te kha maw? Aw, he la hau hnar dawr. Mi kha. Aw, hau hnar dawr te kha kan nia. Tu, a ni chu a. Aw, tu tu i chanchin te kan dil chiang maw. Aw. Nupui le te hun ve tawh ni chu kan ti ta deu a. Tu tu, kan ṭhenawm ei, Ruantlang mi hi ka lo biek chak ve ngawt mai che a nia. Ei la khaw le. I aw kha ka ti deu kha deu khan an ti phawt mai la. Engma aw ti danglamna ei ti, kum 67 ka ni tawh maw. Kum sawm, ei thil kha hmuam lo la, sawi pang ei sawi la. Chuan nangma ka hre thei dawn che lawm. Aw, ka thlalak te kha lo en ta che maw le, WhatsApp-a te khan min lo en ve ta che, ka thlalak te kha maw. Ei maw. Lam tak kan dah kin te. Enge nangma hi i dinhmun hrim hrim ngaidawng te hi i nei tawh em? Ngai. Ngaizawng nei lampang hi kan rilru a lang tawh lo ni hi, keini chu chu. Ne, i phung te khan an khoi deu maw. Aw. Tu tak tu hma ka lo lakpui deu te maw. Eng le khaw le i kha te han ti kual vel lo khanin. Ṭawng pangngai khan i inbe la. Engma ṭawng pangngai ro nau kan upa tawh ka ti tu. Pa pakung te turin kha ta khanin. Chutiang a tar tak an awm ka va hre si lo ve. Ne, i hre lo mai thei hna la na tang a pem phei kan ni a maw. In pemna rei teh mani le. Rei lutuk lo kum 7 vel chu kan awm ve tawh. Chuti chu. A pakung te maw i ti kha, in ti kha. Aw ni e. A pakung te ka hriat, kei pawh ka hre ve tho lawm lo te chuan. Lalkunga ka ni a maw. Aw. Tu hei lo ngaituo thiam tawh tura te pakra thangthar te in ni a maw. Engtin nge ni dawn tu tu nge a mei thiat a tu a number te kan inpe dawn em ni? Nangma kha i ṭawng pangngai khan an ṭawng phawt mai la. Ṭawng pangngai ro na ka nei lo maw, ka pian zia ve ni a maw. A pakung te tura kha lai kum 60 kan awm kan lai mi kha chu. Ka chiang chu ni dawn lo ti chu ka chiang a, chuvangin nangma kha rawn sawi phawt la chu mi hnuah ka inpe dawn nia. Hnahlan khaw chhuak, Hnahlan khaw chhuak ka nia. A nia, Hnahlan khaw chhuak chu lo ni pawh ni, khaw chhuak pawh lo ni la. Min hre lo. Min hre lo a ni tu maw. Aw, a ni le, thil ka zawt ang che aw. Aw. A ni le, pa te nen unau in ni em? Ni chiah lo maw. Aw. Amaherawhchu i pa boral i lo kal vel a kha i ṭhiante nena thla inlak vel te ka lo hmu ve reng teu a. Tuibur i hmuam a lo a? Hmuam chiah lo te ma hi maw. Aw. Kha te hi ka nei mumal tawh lo a maw. Kan upa ve deu tawh a, kan tar ve lampang tawh a maw. Ka rawn ti ve dawn a man chu aw ka tia. Inbawl lampang a ni miah lo nia aw, thiam, thiam a. Inbawl lampang chu a ni miah lo a nia aw. Aw. A hrim hrimin maw. Maw. A hrim hrimin ka ṭawng ngaithla teh aw. Inbawl lampang ai chuan maw. Deu deu ei ti kha ka duh a maw. In khuoa khan Thuani nu. In khuoa khan maw. In khuoa khan Thuani nuthlawi ngaizawng i nei hrim hrim mi a? Ka nei hrim hrim pawh ka ti chuang lo a, nangma kha maw. An sawi, an sawi deu tlat avang khan ka hre deu a maw. Siamte tak takin ka fiamthu deu a nia. Kei khan ka fiamthu lo ni, nangma ka rawn sar tawp mai dawn che mi le. Nangma hi leng ta rang ti te kan hlau ve ai. Tlem kan nu te lam ta kan inthung khat ve deu maw. Ni e maw le. Aw, a va han. A rawn bawl ve deu maw. A pakung te maw. Aw, tu tu thiam te. A pakung te. Thil ka dil ang che aw. Aw, min lo dil rawh. A ni le min ti sak thei nge. Ti thak i mamaw te tu hmeichhia thleng ka pe vek ang te. A ni le, a ni le ka ti ang a min ti sak thei ang maw. Ti thak thei ang aw, thiam te uan lo tur a thu tak lai hian maw. Ni e, ka uang hlei nem hi. A tira i ṭawng le tun hnuoia i ṭawng hi a inang lo hrim hrim a, tu vang tu inbawl lam a ni ro a. Chuan ka dil tur chu i ti thei dawn em? Ti thei, ti thei dawn lutuk le, lo sawi rawh, ka hma ka lo la tar tar ang. Aw, a ni le aw. Aw le. Ka rin lo deuh dil ka dil dawn che ni aw. Min dil rawh, min vai lo thlen khan min dil rawh, ka fe vek ang te. Vai lo te chu ni, i nei mi ni le. Ka nei tho tuk kg a 1000 pawn ka pe thei ang te. Nang kan tu fai ni. Heng laia chuan maw, 2000, 3000 te an ti. Kan pe thei. Hei, ka le hian maw. Ka lo chho mai thei em maw. Ni rawh se, ni rawh se. Veng 500 min lo pe dawn nia aw. Engtin maw i ti a, ka beng ṭawng ring deu te, ka beng hin a hre fu thei lo. Kei pawh ka beng hin a hre fu lei ti lei ṭawng kha maw. Nang tu maw nia. Kei pawh ka uang nia, lo maw nia aw. Valboi. Lo ding le la, hmel te hin hmu le la van thei em ve aw. I Valboi ruol chu ka ni man chu aw. Pu a, a buoithlak a ni hi chu lo khawvel hi chu a. Thil dawng dawng hi a buoithlak dawng vek a ni hi. Valboi kai deu an ni. Nangma kai kai zawk an ni aw. Thil dawng dawng hi thil hi chu buoithlak dawng vek a ni a. Nang pui lo hi a. Valboi, nang pui lo hi dan in tui dik dau ni dang kan inbiek kha i phar ro a ni aw. Engtin maw i rawn ti a? Keima tak chu ruon tlang khuok ka nia. Tlang nuom ka ni a. Ruon tlang ka ti tu. Aw, kei pawh chu ka thil ka sawi chu. I pu Kawlkhum i hre ngai em? Maw? I pu Kawlkhum i hre ngai em? Khawi a mi? Ruon tlang mai, Burma sipai a ṭang ṭhin kha. Ruon tlang lampang chu ka hre lo hrim hrim a. Burma sipai a ṭang ṭhin kha. Aw, chuong chu ka hre lo hrim hrim a, keima hi chuanin. Chuong chu pawh chu min lo hrilhfiah ve la maw le, i hriat chu chuan. Aw, Pu Hrawsa duty pa kawm ṭhin kha maw le, khang te kha i lo hre ve ngai ro em ni? Ang chu, i ti aw ka hre lo, ro, ro, khang ka hre lo, ka hre lo. Pasalṭha Pu Hrawsa na kawmna ṭhin khan maw, pu ta kawmna ṭhin kha awm lo, Valthiang. Ka takin maw? Aw. Hello. Aw le, ka hria e. Aw. Nangma kha i ṭawng i rawn ti danglam kual vel vang ka hre lo che a. Ṭha deuin be la. Chuan, i rui em ni? Engmaw? I rui ṭhin em ni? I ho mai mai chu tiang lampang chu sawi lo ila, ṭha deu khan inbe la, nangma khan eng lo la, ka hre lo che a, chuvangin hre lo le hre lo inbe reng chu a fu lo a. Ka unau i ni maw ni lo maw i sawi lo chuanin rei tak ka be peih lo che a. Min be peih lo maw? I sawi lo chuan ka be peih lo che. Inbe lo tawp ila. Tu nge ni ka hre lo che tlat che lawm. I ni nei hei kha le ka be peih tlat lo. Aw, kha kha YouTube-a lo en rawh. Aw. I hria em? Aw. Tu nge ka ni hre tawh em ti kha? Aw, hre tawh e. Ka rawn prank che a ni kha aw. Aw, chu vang chuan lo kei pawh ka hrethiam ni. Aw, chu vang. YouTube-a lo hmu ngeiin beisei rawh. Aw. A link ka rawn thawn ang che. Aw, awle, awle. Zanin a. Va lo awm ve. Hei ka number pakhat a nia maw? Aw. Chu chu lo awm, khawnge ṭhianpa hi kan prank teng kha tia. Aw. Min hre miah lo tiraw? Vel a khanin, Zote lampang, i rawn vel a kha chuanin, he ta ka hi tuna hemi, ka rawn ti ve chhan kha chu maw? Aw. Engmah midang an ni lo nge ti kha ka rilru khan a rawn lang deuh a. Min hre lo hrim hrim tiraw? I ni tih kha chu ka hre chiang chuang miah lo a. Aw, aw. Chuvangin, ka ṭhian hnai leh lo bak hi tumah ni dawn lo tih ka hriat avang khanin, lo deuh deuh ka rawn ti ve chhan mai mai. A ṭha e. YouTube-a dai phal tiraw? I phal em? Aw, ka rawn dang aw, YouTube-a aw. Aw, aw, ṭhiante eng lo na tur a ni te chuanin. Aw. Ti fawng pawn i lo pui hlei nem. Awle, awle, kan inbe zel dawn nia, hei ka number pakhat a ni lo save rawh, ka Jio number ni hi aw. Awle, ni phawt aw. I sum hmuna tur kan a dang a pawh, rawn rawp hman le la, ti dang kan lo ngaihtuah zel dawn nia. Number dang pawn ka la rawn ti leng che. Aw, aw, pawi re re lo. Awle, awle, ni phawt aw.